Gümüşhane'nin Kelkit ilçesine bağlı Sadak köyünde yer alan Satala Antik Kenti, Roma İmparatorluğu'nun doğu sınırını koruyan önemli bir askeri üs olarak bilinir. Milattan sonra 2. yüzyılda inşa edilen kent, 15. Lejyon Apollinaris'in kalıcı karargahıydı. Satala, su kemerleri, hamamları ve savunma duvarlarıyla Roma dönemi mimarisinin izlerini taşır. Bugün, bu tarihi mekan arkeoloji ve tarih meraklıları için önemli bir ziyaret noktasıdır.